puilano jotono ani khulumung tai chini tibra hasteo chini je social media nai tongnai joto tibra hastini tai joto hawo tongnai tai chini tibra lenna hamjangnai rokno phung jorani phung kaham tai ani hamjangma tai ani khabai jotono hamjangma yafar tini ang hainhai social media paikya ano jotono siniu ano UDIP tini koroksa central ni kormi ini jotono siniu Mohan Jumati hangkangke kai tini ang present khaimani main uddesho kha chini tibra hasteo jeng hainhai chini tibra leni chobano mathagyawi paiflaya kraket langan bagai tini ni o present khaimani kubukmung boskangi 10 tariko jeng sini thangnayo jeng 31 tariko sini Bolram netrite jeng je UDIP ti age chalai phaimani jeng IPF tini tai UDIP tini resign dewi ya karkha bini yagulo jeng hainai step nakha boskangi 10 tariko jeng katal khai party songsawi hainhai tibra leni chobana jeng mathagyawi jeng age bo kosto khai tangi khayo belai khabai khubai tang khayo no phugya kare kosto khai tangai rok jeng jotono saimano bin bagene chini je demand chini man thai tibra hastini je chini borok rokni bage tibra len nangmani bono jeng boskhanga agut langani bage jotono kobokmung tai kobok horo boskhani 10 tariko jeng Bisramgonjo katal khai movement khainani bagai joto jodi tibra lena hamjangnai tibra leni chobao phainai hamjai tongna joto phainani bagai adino tai aro jeng kaham hamya kaham khai discuss khlaleni bagai jeng boskango chini je choba kotor khainani thangkangke jeng jotono saimano haibano jeng jagao jeng choba khainani bagai katal khe jeng party katal chini Dabloram ni metrike jeng dino katal party bai khai kok chalani bagai tai movement khainani bagai jeng special khai adino jeng date khaijak Bisramgonjo ongnai tai adino joto phaimanjangnai rokno jodi manjangnani muchukangke jodi tibra len ni bagai khariyogui tongkangke chobano chini choba choi tongkha bathagui tongkha jeng bohaike jeng tibra len manglak tini je tabuk ni present condition o je tibra len chini UDIP ni bising tui tibra len ni chobana karakati si thangnai hai bagai narok joto jungno chubadi chin loge phaibi age je party thangpai kha khlaipai kha o bhai khai jeng khlainai hinai jono chubadi hinai jeng sai phaimani tongo ga jagao jodi si jeng tabuk khaimi hangkangkai jeng haibano je mansak IB tirono convince khai chini okorok bai tui jeng khaini hinai wansugui jeng je thangmani phia jagao jeng je thangmani beraimani jeng abo thikno projar khaigya kaham khaigya chini joto borok rokno jeng sijari kha buchiri kha phia jagao jeng tabuk naina thangkangka je movement kotor tabuk khaina tongmani o BJP IPF যখন जों rally khlai kosto khaimin bisingo sarkar phaikya sarkar khaimani yagulo जों tabuk nai khangke जों jagao chini UDIP tirok kaham khlai o jagao demand khainani ba samung khainani jaga sabai maniliya bini bagino जों age samung ganang जों UDIP tirok jespo nangthung chini tibra lenno yakariya party tongimano ba party oino phano tongimano phia ba chini tibra len chenang ni singa kongno sai phaimani ben bagino जों chini tibra lenno khainani bagai suda IPF tongi simi tibra len choba khaimiya ba o jagao kwbangma party tong sudu amhai party tongi simino tibra len ni dimano khaimano abo kuno
systematic gरै जेखुनु पार्टी थाङैनो तिब्रालेनि चबानो खायमोनो बिन बागै सिम थानि अवान समो मा फाइका हाइके tabuk tai kisa khanaka tabuk koktomani bisingtiba bising koktomati khanaka lukurok no rokno sai tongkha pati katal snamnani naimani kokno ti kok eri tongkha tipralen sanai rok tai kaibusuk pati ajainai khu hini sanai rok nele nang tam kok rohnani musung abong kai sana thangkai tabuk haina hai sana glayo tibralen khaine ne bagai kaisa pati yang mana ni ako gya nang hangge au jagawo katal bu khaimano baka samtu bu khaimano tamangka tibralen ni chobano bahai ke thangge jengpo sogri manai a jagawo chini chobano thakle ke tongmana nangnai obosi mainly ke pati ba jekunu pati khaimano phiaba sabo sana thangga jengtabo je chini tibra hastiu nugo CPM party khaina rok tibralen sania BJP party khaina rok tibralen sania ba onana party others kubang koikta tongo rok tibralen sania ya ba jagao abon bagi hinja je IBP kaisa na tibralen jenion je tabe ADC hastini sanumo sani tongo hinja engkau jagao buini raijo rawo sungnugo burulen rogo koikta party kubang party tongo borok kubangma party khaifano ajagani borok borokni raijo je sanmani je borokni statehood sanmani abo jotono san engkau jagao sudu party ketala jaike tibralen maiya ba sani meya abo kono kokre ya abo je hamia wansoi tongkhangka abo te hain hai sing ang borokno koino katal party khlaiye tibralen sangkangka sayangmai ba o jagao tibralen sana ni bagai tai katal party khaimia abo jara wansungmani abo jotono hain hai kaham ko wansungnai naikaka saimanai haike norok mo hai party ya kari phaiman ba bodol ya kari phaimani busuk jona no tui norok mo haike party ya kari phaika जों chini party ya karmani hingkai chini UDIP ni bisingo executive जों soijona chini by chairman tongo chini Dabularam taibon bisingo Pusrai Deborma Monilal Deborma Elvis Deborma ang tai Raju Deborma जों soijona special khai jaras jono jotono sinibo je UDIP tiwo जों joba khlaide phaiya जों bahage phaiya abo jotono sinibo tibralen bagai buso kosto phaiya ang abuna asuk gobang sana thangya haike nukha norokni first meeting ba first executive meeting o Facebook YouTube WhatsApp mo haini tui norokni meeting viral ong thangka ba mo haike nukjagui thangka party kaklaina naimani haihini haike norokni president secretary mo hairok hengke afro to nukha brokno meeting go attend ongmani ba asoklai kokchap laimani haike borok khai tangi phaya norokni loge dino viral long khati Agartala जों press club meeting puru ka जों ara thangnai go chini Dabularam saka जों oboni sikang kobangma meeting asoka chini executive tai division no ringi ba asoka जों koikbar asoka 12 bar hai जों emergency meeting barma asoka